Apa rahasia kasih sayang itu muncul dan ada di dalam rumah tangga? Yaitu iman dan amal soleh. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman. innal alladhina amanu wa amilu salihat. Saya ja'alu rahman wudda. Saya ja'alu rahman wudda. Or, Sungguhnya orang-orang yang beriman, bertauhid, jauh dari kesyirikan. Imannya benar, dan dia beramal soleh, wujudkan amal soleh, wujudkan ibadah dan ketaatan, Allah pasti jadikan bagi mereka wudda, kasih sayang. Jadi bukan dengan semata harta, walaupun itu penting juga. Ya, jangan suami bakhil. Ya, jangan bakhil. Ya, karena infak yang terbaik dalam kehidupan ini bagi seorang laki-laki, seorang muslim adalah apa yang dia berikan kepada istrinya. Bahkan dia lebih mulia dan lebih afdal daripada infak di dalam berjihad. Daripada apa yang kita berikan kepada anak yatim, orang fakir. Rasulullah SAW bersabda, Dinarun anfaqtahu fi sabiillah, wa dinarun anfaqtahu ala yatim, wa dinarun anfaqtahu ala miskin, wa dinarun anfaqtahu ala ahlik, khairuha ma anfaqtahu ala ahlik aukan Muhammad sallallahu alaihi wasallam satu dinar yang kau infakkan di jalan Allah di dalam jihad, di jalan Allah satu dinar yang kau infakkan kepada anak yatim satu dinar yang kau infakkan kepada orang miskin satu dinar yang kau infakkan kepada istrimu yang paling baik adalah satu dinar yang kau infakkan kepada istrimu Orang boleh semangat bangun masjid, bangun ini dan sebagainya. Tapi ingat istrimu yang di rumah juga bahagiakan dia. Berikan dia hadiah, kasihkan harta. Dia mau perhiasan, berikan kalau kau mampu. Berikan, bahagiakan dia. Bahagiakan. Dan itu wujud syukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala dan syukur kepada istri kita. Ya, bahagiakan. Jangan dihinakan. Kalau orang punya kekayaan, jangan dia bakhil. Oleh karena itu, Hindun bintu Utbah pernah datang kepada Rasulullah SAW. Ya Rasulullah, inna Aba Sufyan, rajulun syahih, la yu'tini min malihi ma yakfili wa waladi. Ya Rasulullah, sebenarnya Abu Sufyan itu seorang yang fikir, Dia tidak memberikan kepada aku dan anakku harta yang mencukupi aku. Rasulullah mengatakan, Khudhi min malihi ma yakfiki wa waladiki ambil dari dia walaupun diam-diam ya jangan ambil harta suami untuk beli mobil nah, jangan walaupun dia kaya ya misalnya harta makanan betul-betul dipilih-pilih sama suami ini berapa harga garam oh ini ini jangan terlalu menghitung-hitung Ya, suami itu jangan terlalu menghitung. Kalau ada keluasan berikan. Apa yang kita makan itulah yang harus dimakan oleh istri kita. Apa yang kita pakai itulah yang harus kita berikan kepada istri untuk kita pakai. Ya bukan berarti kemudian dia pakai long dress, antum juga pakai long dress juga. Harganya sekian misalnya pakaian antum ya pakai. Kan dia harga sekian. Dan itu bentuk pemuliaan kita kepada kepada istri. Ya, jadi ini lihat gambaran. Dan Rasulullah SAW menerima pengaduan Hindun bintu Utbah ini tentang suaminya dia. Padahal ini kan gibah. Ini termasuk gibah yang diboleh. Bolehkan. Tapi juga jangan para istri itu banyak mengeluh. Ya cerita sama ustaz. Suami saya begini, begini, begini. Mengeluhlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya mengeluhlah. Kalau ini sahabat, dia bercerita kepada Nabi. Karena Nabi akan menghukumi apa sikap yang baik yang dia harus lakukan dan itu pun dalam kondisi yang memang dia butuhkan ya nah kalau dia seperti itu suami nasihati dulu kasih tahu bang saya belum cukup nih makanan untuk anak-anak untuk kita perlu tambahan ini ya bisa dibicarakan jangan dulu langsung di sosmed bikin status suamiku memang kikir aduh Ya akhirnya nanti suaminya tidak laku lagi itu musibah itu. Ya akhirnya semua orang mendoakan boleh jadi kejelekan. Mungkin tak bater sabut begitu anda sebagai seorang istri buat status seperti itu. Wah ini memang suami yang jelek. Akhirnya itu diaminkan oleh malaikat. Ayah benar suami anda menjadi suami yang apa? Buruk dan jelek. Siapa yang dapat akibatnya? Ya anda yang menjadi istri. Kalau dia jelek suami, doakan dia agar dapat hidayah ajak dia kepada ustaz orang yang berilmu supaya dia tahu bagaimana caranya menjadi suami yang benar supaya dia ibadah kepada Allah supaya dia memuliakan istrinya dan seterusnya jadi jangan cepat-cepat dia seperti itu dan rasulullah menyatakan tentang kemuliaan kedudukan ini khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli sebaik-baik kalian adalah orang yang paling baik kepada istrinya dan aku adalah orang yang paling baik kepada istriku. Dan ini penting. Penting sekali. Kalau kita ingin kita harus berusaha ya sungguh-sungguh untuk memuliakan istri kita seperti yang kita sebutkan ya. Dan para muslimah, saudari-saudariku, para akhwat, para ummahat ya ingatlah selalu bahwa kalian itu mulia dimuliakan oleh Islam. Kalau kalian betul-betul belajar tentang Islam ini, mengetahui hak dan kewajiban Anda dan istiqamah di atas jalan Islam, kalian akan dapatkan kebahagiaan bahkan lebih dibandingkan dengan yang dihayalkan. Dan banyak orang sekarang membuat status atau membuat apa namanya khayalan-khayalan tentang rumah tangga bahagia, tapi kita lihat padahal itu bertentangan dengan syariat. Itu tidak akan benar sesuai dengan kenyataan. Sesuatu yang bertentangan dengan Allah Subhanahu Wa Taala pasti akan mendatangkan kehinaan. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam al-Quran, Inna Ladinayuhadzun Allah wa Rasulah Ulaikah fil Azalid. Sesungguhnya orang-orang yang menentang Allah dan menentang Rasulullah SAW mereka itu akan berada dan menjadi orang-orang yang terhina. Siapa yang menegaskan ini Allah. Pasti terhina orang-orang yang menentang Allah yang melanggar syariat Allah pasti dia terhina. Isteri yang menentang Allah dan menentang Rasulullah Sallam dalam keluarga pasti dia terhina. Suami juga seperti itu. Orang kata tidak ada jalan kecuali kita belajar menuntut ilmu sibukkan diri dengan belajar talabul ilm. Isteri kalau ingin bahagia maka belajar supaya dia tahu kewajibannya dalam akidah, dalam ibadah, kewajibannya sebagai seorang istri, apa hak-haknya terhadap suami supaya dia tidak melewatinya atau melewati batas yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala.